Boukou kamarad, mo krwar, gripe, malad, pa bien. Konpri mwa enn tipe. Me bienveni a donk konferans de pres, kot mo pou abord sitiasion ekonomik, sosial e politik. E sakenn lie. Les mo fer enn eta de sitiasion ekonomik. Me avan sa, mo dir ki lepei li ofe lor enn volkan a miltip krater. Nou ena enn senario zordi kot leparlman inn ferme, lademokrasi pe bafwe. Leparlman inn pran an otaz par de personn, Premie Minis e le lider de lopozision. Lepei inn vinn enn otaz, inn pran an otaz. E alor ki ti pe fer dimoun krwar ki pou ena enn gran reform elektoral, enn de bann pli gran avanse istorik ki lepei ti pou kone, finalman nou trouv inn akouch de enn derogasion konstitisionel, e lor la, inn vinn avek enn sistem kot best loser predetermine, e rezilta eleksion, prosenn eleksion, finalman, li pa pou konte. Kanta reform elektoral, donk, proze inn anvole, inn ranplase par koz-koze, koz-koze pou fer enn lalians ant Travayis ek MMM, koz-koze ant ki manier pou partaz pouvwar ant de aswafe, enn pou vinn prezidan e dan so latet avek lepouvwar, lot ki manier pou vinn Premie Minis le pli vit posib, li osi dan so latet avek tou lepouvwar. Bon, mo pa kone ki manier zot pe departaz sa. Dayer, nou fek aprann ki, donk, se enn de bann diverzans ki pe kontigne ena ant Bérenger ek Navin Ramgoolam. Me, mo trouv le Premie Minis osi, sa kou la, de pli an pli pe servi le biro di Premie Minis pou fer bann travay pirman politik. Parski aster so biro koumans tir kominike, pe koz lor apart ki defann kouma zot inn trouve, bann kopinaz, et cetera. Me pe koz lor lalians. E klerman, zot finn abandonn lepei, zot finn abandonn lapopilasion. Zot priorite, se zis maryaz politik. Li malere ki le MSM, ki enn parti ki pe zwe so vre rol lopozision, kot nou ti oule gagn lokazion asim nou vre responsabilite o parlman, kom depite, pou fer lavwa lepep tande, pou soulev bann priorite de lapopilasion. E sirtou, pou demann aski donn nou bann informasion lor plizier size ki pe fer laktialite. Malerezman, bann problem ekonomik, sosial, finn relege o dernie plan par sa gouvernman. E par le lider de lopozision osi. Institision pe kontigne fonksione kouma bann instriman politik. Lepei, ofet, inn paralize e inn azenou par volonte de de dimoun, Premie Minis ek lider lopozision. Napena leadership, napena vizion, napena desizion ki pe pran dan lintere pei. Lekonomi an pann, bann sekter tradisionel, sertin pe trouv zot dan difikilte, lezot pe trouv enn ralantisman. Lakrwasans li an bes, nou fek get sif ki'nn tonbe. Premie trimes 2014, krwasans selman 2,4%, kont 3,8% premie trimes 2013. Me sa demontre lanpler de problem ekonomik ki pei pe fer fas. Somaz pe kontigne pran lasanser. Bann investiser, bann antreprener, zot dir zot pena konfians, zot pena vizibilite, zot pa pe trouve ki pe ena pli divan. Pena okenn nouvo linisiativ ki pe pran. Pena okenn limazinasion. E a se zour, kan nou get le nonb de bann biznes ki pe ferme, tout kategori, e sa, tou bann obzervater pe dir ki li pou kontigne ziska lafin lane. Pou sa lane la, antouka, li pou an os. Frod, koripsion, opasite dan donn bann kontra, sa klik ki pe touzour benefisie. E parmi sa klik ki pe benefisie, kone sakenn pli gourman ki so kamarad. Sa kou la zot inn koumans manz zot kamarad. Hein? Kan nou tann sertin bann zafer ki koumans vinn o piblik. Donk, pena, veritableman, pena enn pilot abor de sa avion la. E sitiasion sosial li exploziv. Mo pa bizin repete ki manier lapovrete pe repann de plis an plis, ki manier bann dimoun pe trouv zot dan seki sa gouvernman la inn reysi kree, absolute poverty, ki manier laklas mwayenn pe degringole, komie bann fami ki andete, nek ena pou koz ek bann institision finansier, ou trouve ki kantite, nonb de personn ki napa pe kapav servis zot det, zot det personel. Ena 100 000 travayer ki pe tous mwins ki 6000 roupi a Moris. Li sokan sa. Azordi kot nou ete, 100 000 travayer tous mwins ki 6000 roupi. E kan mo get ki manier nou bann zanfan, enn problem grav o nivo bann zenn, etidian, zanfan, 7000 zanfan pe trene lor sime. Gouvernman pa pe pran kont. E lor la pe vinn avek tou so bann kalite problem, violans, mandisite, prostitision. Dan lekol, lindisiplinn grandisan, ziska nou atir latansion gouvernman lor problem ladrog ki pe repann dan sertin etablisman skoler, laviolans parmi sertin etidian. E kan nou get law and order, Mo'nn koz longman lor bann statistik. 8 lor 10 Morisien dir ki kriminalite an os. E kan nou get lotorite, ki pe ariv lotorite zordi? Lapolis, prinsipalman konserne. Mank de respe. Zordi, ki respe lapolis pe komand zordi? E mo, ziska zordi, mo ankor, de zour an zour, mo pe pli sirpri. Kan mo'nn denonse la, mo krwar ena enn semenn ou de semenn de sela, mo'nn dir, mo ti atann ki komiser de polis omwin dir ki kelke soz. Ziska zordi, la komiser de polis pa ankor mem fer enn komanter lor bann statistik ki'nn pibliye lor kriminalite. Me plito pa ti ena mem komiser de polis.